Azoba ari kw'ishengero Methodiste Libre Caramagahe, paruwasi Caramagahe. Benshi ndazi barahazi mu Carama, hariho quartier twa Caramagahe, hari impande y'umujenerali bitwa wa Kenya n'ahandi hari umumama bitwa Karita, ahantu bari kubaka amazu y'ama étage aba diaspora. Juste ni mu byo bice, ishengero rya étage riri kwibarabara nyene comme ça, niho iyo concert izoba. Rero kubatumira nta n'umwe nkuyemo. Umuntu wese aza kuraba ni kino kiganiro akumva kano kamo arahawe ikaze mw'ico kibanza. Ubwa mbere na mbere Al Burundi yo ndizera ko izoba yaje kugira ngo iduteramishe, itugire, ni nayo nyine ndayitumiye Murakoze cyane. mu izina rya Yesu, kugira ngo baze bakore igikorwa c'Imana, baze nabo babe mu nzira yabo bahimbaza Imana. Imana idufashije tuzoza. Amina, amina, amina. Imana nawe yamidufasha kenshi. Izabikora. Murakoze cyane, muradutumiye, muratumiye abakunzi bari hirya no hino kumbure bakurikirana aho Burundi. Dushaka kumenya rero, mbe muri ico gikorane hariho ababa batumiwe, twovuga nk'amakorali cyangwa se nk'abaririmbyi baba batandukanye? Nambe bitari banga, sinzi ko mushobora kutubwira kugira ngo tube twobimenya na twese. Okay, mu bintu by'Imana hari ibintu Imana yibira abantu bayo mu itiro, mu kubereka mu vyumviro, hanyuma ihejeje kubibereka, kubera isi y'imwemu niza kurema isi ibigaragara, ni kuvuga ibibera mu isi y'imwemu nibyo biza kugaragara mu isi bigaragara nyine tubamo. Rero muri make abatumire bazohaba, isi y'imwemu iriko irabategura. Isi y'imwemu iriko irabategura, ni kuvuga rero bazoca bamenyeshwa, tuzobamenyesha mu nyuma. Isi y'imwemu yatubwiye ati: "Ah, uyu ni sawa, uyu ni sawa, uyu ni sawa." Ariko bariya barahari, ariko ntabwo, ndabivuge gute, ntabwo haragira ko tubashyirako akadomo. Tubashyirako akadomo uko turacabiyumvira rero ko bazoza, hanyuma tuzobibamenyesha mu nyuma. Abatumire bazoba bahari, ariko ni abatumire beza, abantu b'Imana beza vraiment, abatumire bariko barategurwa.